Poila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh job card laga opor te kunba beneficiary khan para tu hoile etu bar VB-G RAM G laga muster roll attendance etu kura te toh list toh aha nai. MGNREGA thaka time te tu hoile active thakishe hoile bi etu bar VB-G RAM G laga muster roll attendance geotag kura time te etu kam kuribo koina face authentication kura time te list te aha nai. Etu tu ki hisab ase na eneka kunba beneficiary khan para huda baji kuri thaka karne etu video bana laga ase. Etu tu hoile toh kunba laga toh active thakile bi aha nai aru kunba laga toh aishe nam toh aji nahoile bi next session te toh ahibo koina asha kuribo. Aru kunba laga toh hoile Aadhaar laga opor te reject kurina aru kunba toh hoile account laga opor te reject kurina bi thake. Etu la opor te bi VDB khan para takhan ki hisab te aha nai aru kile etu muster roll attendance te nam toh aha nai, etu toh takhan sai loi kena tate next te bi active hoi jaise koile toh ahi jabo pare. Etu karne aji nahoile bi beneficiary khan mon dukh nokoribi, next te bi ahi jabo pare. Aru etu toh hoile delete kuri dia nohoile remove kuri dia tu nohoi. Hoile bi ketia etu update hoi jabo, etu tu next te bi ahi jabo koina ami khan asha kuri thakibo. Etu bar VB-G RAM G laga etu job card laga demand kura nohoile face authenticate kurina attendance kura tu hoile etia bishi strict hoi kena ase. Urban te thaka khan ke toh etia toh etu photo capture kuribo napare, kile koile spot jaga te etu face authenticate kurina muster roll laga attendance lobole ulai. Etu karne rural development laga hoa karne etia toh bosti manu khan he etu toh lobole pari ase. Aro kunba toh hoile bosti manu khan bi tate koa nishina muster roll te na ahi kena bi nam list toh ena thake. Hoile bi koa nishina next day update hoi kena ahi jabo pare koina ama khan asha kuri thakibo koina etu la opor te bi koi di ase. Aro kam kuri dia poila laga payment toh etia tak pa nai, etu bi pabo koina asha kuri thakibo. Aro etia present te toh hoile kunba jaga te kuri ase, aro kunba toh start hoi ase. Etu khan ketia kam toh complete kuribo, etu piche te etu job card laga payment toh pai jabo koina asha kuribo koina etu bi koi di ase. Aji apni khan ke etu video bana toh hoile toh muster roll te name list mane nam toh na aha karne kunba para huda baji kuri thaka karne etu video bana la ase. Aji nahoile bi next day update hoi kena ahi jabo koina ama khan asha kuri thakibo koina apni khan ke etu short para video banai di ase. Aro next day ki update ahibo etu toh hoile apni khan ke joldi video toh loi ani dibo. Etu karne notification toh phot pai jabo karne kunba Tanaka Tech channel ke subscribe nakurina thakishe koile toh subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi. Apni khan ke update toh hodai loi ani di thakibo job card laga opor te koina etu short para video banai di ase. Kiman jon para sai dishe bishi khushi paishe. Etia karne imane, for more update sai thakibi Tanaka Tech.